En este video te mostraremos cómo solucionar el problema de que WhatsApp no muestra la vista previa de los enlaces. Si envías un link y no aparece la miniatura o el preview, haz lo siguiente. En iPhone, ve a la parte inferior derecha y toca en Configuración. En Android, toca los 3 puntos arriba a la derecha y luego entra en Configuración. Desplázate hacia abajo hasta encontrar la opción Privacidad. Luego baja y selecciona Avanzado. Aquí desactiva la opción Deshabilitar vista previa de enlaces. Ahora, cuando envíes un enlace, WhatsApp mostrará correctamente la miniatura o preview. Si este video te resultó útil, dale like y suscríbete para más tutoriales.